Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munat jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatinsti, may kutimpiwa Jesucriston graciap tuqi utanakamar purintan aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Diosax jumanakar bendispan. Qhant'ayasipxam jumanakax Face, jan ukax YouTube. Ya. Jawksa tuqiwa Diosan arunakapax parlasitaski aka qhipa tiemponakana. Ukhamax Dios Awkisay bendispan. Todavía jupax jakañ churistu. Graciap tuqi aka uraqinx jakañanïsktan janchinsa. Ukhamipansti wakt'istuwa siempre yapupan irnaqaskaña. Ukhamax aka alwatanxa nayraqatxa siemprepuniw muntan Diosampi parlt'asiña mä juk'a momento oración tuqi. Jupampi parlt'asiñax oración tuqikiw utji. Ukhamax aka radiotpacha nayax mayt'awayä Diosaru, jumatix ni p'arxtawayxstaxa, naya chika Diosat mayt'asirakim. Ukhamax Diosaru mayt'asiwayañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumaru yuspagaransma, aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqin jikxataskasina. Señor Jesucristo, juman munasiñamax wali jach'awa, khuyapayasiñamas ukhamaraki, ukhamipanwa todavía mä urumpis aka uraqanx qhantatisipkta, aka yaqha phaxsi ukar mantkasina, agosto phaxsi. Todavía jumax ukkhakamas irpsusipkista, akat nayraqatarus jumakipuniw yatta, kunäkanitix taqi ukanaka. Juman amparmankapxtwa, Señor. Jumax saraktawa taqi wawanakaxan kayunakapax nayapuniw ordent'ta istaw, Señor, sarnaqawinakapas. Jisa, ukhampuniskiwa. Ukatwa, Señor, jumaru siempre p'achisipxsma, munañamax lurasma, kunjam alaxpachana, ukhamarakapachana. Dios Tatay, aka alwatanx taqi khitinakatix aka program suyapxi, jupanakar p'arxtaya. Más que todo, aymar laxra parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru. Ukhamat Dios, arunakam parlt'asipxäxa, arunakamampi ch'amañcht'asipxäxa, arunakamampi, Señor, isthapt'asipxäxa, jumapachpa isthapt'ayapxita, jumapachpa ch'amañcht'apxita. Yuspagaratam qullan Awki, aka alwatanx yanapt'it nayaru, amuyuxs usam, lakaxs usam, enteramente, jumarukipuniwa katuyasma, luqtasma. Markamp taypinx utjasphaw llakt'atanaka chuymayst'a. Utjarakispaw yant'ana. Jisa, janiw faltkit yant'ax. Jach'a jisk'a. Jumapaspawa permittax uka yant'anakx. Kawkïr wawanakamatix yant'anki jupanakarus ch'amañcht'am uka yant'an awantt'apxañapataki y atipt'apxañapataki. Qillqatamax siwa Diosar munirinakatakix taqi kunas askitakiw lurasiski. Gloria a Dios. Señor Jesús, aka alwatana, janchin ust'atanakas utjaspa, jumax uka suma qullir amparamamp luqxat'am, jumantaw qullirin qulliripax. Gracias, Señor. Aka alwatansa amt'asirakim iglesia khaya Perú, Machaqa marka, Huánucox yaputira, ukawjan jupanakax mä jach'a fiestankapxi, qawqhanitix tantacht'atapki uka lugaransa, jumax taqiniru bendist'am, arunakam parlt'irinakarus yanapt'am, jumapaspa bendist'am, uka jach'a fiesta espiritual ukankir jilanakar kullakanakar. Ukhamasti Dios Santo, aka alwatan ukhamaw jumaru mayt'asma, yuspagart'araksma, ukhamax permitt'itaya, juman arunakama arst'awaña aka radiotpacha. Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Dios bendispan jila kullaka, ukhamaxa aka alwatanxa, ukhamawa Diosampi parlt'asiraktanxa, Dios bendispan jistanwa. Jichhasti muntan aka alwatanxa arumt'añaraki, kawkhanatix Diosan wawanakapax ist'istu, diferente lugaranakana, más que todo aymarat parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Aka departamento de La Paz, diferentes provincias. Jisa. Waljaninakawa ist'apxi aka YouTube, Face uksa tuqi, aka radio Tercer Éxodo. Jilas kullakas jumanakax mayampisa arumt'atäpxtaw. Ukhamarakiwa walja departamentos ukanakana ist'apxarakistu. Jupanakas arumt'atarakiwa. Ukhamarakiwa aka Bolivia uraqita anqax markanakaru saririnakas utjarakiwa. Ukax residentes istancha. Argentina markan walja, walja boliviano jilanak kullakanakaw utjix. Uka lugaranakarus arumt'araktanwa. Argentina, Buenos Aires, arumt'awaytanwa familia Aruquipa. Kullaka Agustina Vilma, juntamente esposomampi wawanakamampi arumt'atätawa aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqita. Diosax jumanakaru bendispan. Los demás jilanak kullakanak khitinakatix ukawjanx Diosar sirvipxta, Dios bendispan jumanakaru. Ukhamarakiw arumt'añ munaraktanx mayampisa Brasil, jach'a marka Brasil, São Paulo uksanxa walja Boliviat sariri jilanak kullakanakaw utjarakix aymar parlt'asirinaka. Jupanakarusa arumt'araktanwa aka alwatanxa. Jilata Ignacio Cejas, Dios jumar bendispan. Jumar arumt'atätaxa, ukhamaraki esposama, kullaka Benita Javier. Jumanakaw arumt'atäpxtaxa. Wawanakamas ukhamaraki arumt'atarakiw taqpach familia. Ukhamarakiwa familia Choque, jupanakax también São Paulo, Brasil, ukankapxiwa. Jupanakas arumt'atarakiwa. Familia Cejas. Dios jumanakaru bendispan. Brasil markan jumanakax Diosaru sirvisipktax, sigan adelante sasaw sanipxsmax aka alwatan. Ukhamarakiw aka alwatanxa munaraktana arumt'aña Perú, ukax yasta. Kawkhatixa Puerto Acosta, ukat Khuykata, Huancané. Ya, uka lugaran utjix jilanakaxa aymar parlt'asirinaka, jupanakarusa arumt'araktanwa. Ukapachparakiw arumt'araktanxa Tabernáculo Voz de Aclamación, Yaputira, Perú. Pastor Orlando Mayta, juma arumt'atatax aka alwatanx, Dios jumar bendispan. Jumaxa mach'a fiestanktawa aka urunakanxa. Seguramente wasurut qallantapxtaxa. Wasuruta, jichhürusa yasta, niya jumanakax p'arxtappachäta, utjpachäniw quizás maya, paya o kimsa servicionaka, walja jilanakawa iglesianakaw tantacht'atäpxtax. Ukasti convención anual, sapa maraw jumanakaxa tantacht'asipxtax diferente lugaranakana, pero aka marasti yasta tukawayiwa Yaputira, Machaqa marka uka lugarana. Kawkhantixa jilata Orlando jupax awatiski Diosan markaparu, jay uka lugararuwa tantacht'asipxtax. Taqi jumanakaw arumt'atäpxta. Ukhamaraki mä jisk'a delegación Tabernáculo del Señor Jesucristo, Altupata lugaratxa, Bolivia uraqitxa purt'apxarakiwa. P'iqincht'ata jilata Max Condori, jupawa mä ministro joven, purt'askarakixa, jupax yasta wasurutxa, ukan qhiwa mä qawqha jilanak kullakanakampi, mä jisk'a delegación. Seguramente jumanakax katuqt'apachätawa, hermanos de Perú. Dios bendispan jumanakaru. Ukhamax arumt'awayaraktanwa jilata Max Condori. Khitinakatix jupachix sart'apxi. Benedicto Valero, esposapa kullaka Antonia. Ukhamaraki kullaka Rosa Coaquira, de Cocarico, juparus arumt'araktanwa. Kullaka Antonia, jumas arumt'atätawa. Y khitinakatixa yasta purintapxta aka Chuquiago markata participañataki uka jach'a fiesta espiritual ukana khaya Yaputira, Perú. Diosax bendispanay ukhamaxa. Jumanakax katuqt'apxam Diosan arunakapa. Akham juntukasinxa q'ust'awayapxam taqi chuyma Diosaru. Porque ukax mä ensayokirakiwa aka uraqinx. Ukham jisk'a fiestanakax lurasi. Kunalaykutix mä urux uraqpachathaw Diosan iglesiapax. Ukhama mä jach'a fiesta eterna ukankañänix. Jesucriston awatita. Dios bendispan ukhamaxa. Jumanakan jilatam hermano Lino, arumt'anipxsmawa taqpacha hermanos y hermanas, kullakas jilas, Perú lugarana. K'uchisipxam Diosar servisa. Bendicitäpxam Diosan arunakapampi. Diosax jumanak taypinkpan aka urunakanxa. Seguramente wasuru, jichhüru, qharüru jumanakaxa jach'a fiesta espiritual ukan jikxatasipxätax. Dios bendispan ukhamaxa. Ukhamasti, aka alwatanxa munaraktanwa aka radiotpacha, alaxpach Dios Awkiru, mä suma yupaychäwimpi jak'acht'asiña. Mä q'uchumpi, mä q'uchumpi ukhamaxa. A ver, jilata operador, mä alabanza ukampi Diosaru aka radiotpacha jak'acht'asiwañäni. Ukathaw Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni. Dios bendispan. Utatjayankaña llakisiñawa. sarnaqas. Kutanxamay wawa, Dios Awkimaru. Kunapachkamasa jayan jakata. Kutanxamay wawa, Dios Awkimaru. Kunapachkamasa jayan jakata. Qullqimas, qurimasa, tukusikiriwa, pist'añ urasaxa, kamacht'ätasa. Munat amigomasa, jaytan ukütamwa, jank'akiy kutt'anxam, munat utamaru. Kutanxamay wawa, Dios Awkimaru. Kunapachkamasa jayan jakata. Kutanxamay wawa, Dios Awkimaru. Kunapachkamasa jayan jakata. Toda tu riqueza pronto acabará. Los fieles amigos te abandonarán. Deja el pecado, sal de la maldad. Vuelve a tu Padre, porque es Dios de amor. Vuelve, hijo mío, a tu Padre Dios. No sigas la senda lejos de su amor. Vuelve, hijo mío, a tu Padre Dios. No sigas la senda lejos de su amor. Gloria a Dios. Kunja kusisiñasa. Ukhama Diosaru yupaychañax. Uka q'uchuxa saskchistu: Kutt'anxamay wawa, Dios Awkimaru. Kunatsa ukhamspacha, iski waljaninakaw Diosankasin, creyentekasin, qhiparu kutt'apxi. Jisa, wali llakisiñaw ukax. Munat jila, munat amigo, ¿janit jumäkta? ¿Janit jumäkta, jila, kullaka? Jisa. Quizás jumäsma Cristot jayana, Diosan arup yatkasina, creyentëkasina. Jumax jaytawayta iglesia, tantachäwi, jaytawayta Diosaru, jaytawayta compañerismo jilanakampi, kullakanakampi mayacht'asiña. Kawkhanktas. Diosax wali qamiriw khuyapayasiñani. Diosax todavía jawsasktam. Kutt'anxam wawa. Janir jayp'ükipan, janir tardïkipan. Todavía vida utjkipan. Diosax todavía jawsasktam. Kutt'anxam wawa. Mayninakasti católico romano taypin todavía janiw uñt'ktan Diosaru. Janiw chiqpach Diosar uñt'ktanti. Jumarus Diosax jawsaraktamwa. Janir tardïkipan kutt'anxam, arrepentisxam. Diosax siw jutxapxit nayar taqi juchamp jathintatanaka, qarjatanaka, nayaw samarañ churapxam almanakamaru. Gloria a Dios. Ukatwa tratasi uka q'uchux, uka yupaychäwix. Quris qullqis tukusikiriwa. Suma amigunakas jaytjasikiriwa. Pero mä verdadero amigo utji. Ukasti Señor Jesucristo. Kutt'anxam, kutt'anxam jila, kullaka, janir jayp'ükipana, p'arxtam, amuythapisim. Utjaskiw todavía, perdón jumatak utjaskiw todavía. Ukwa amt'ayaraktan khitinakatix Diosankasin quedasipxi. Diosankasin. Diosan arup yatkasin. Todavía bautizatäkasin. P'arxtam jila, p'arxtam kullaka. Jilata William Marion Branham. Diosan serviripa, jupax walja predicacionanak predikt'awayixa. Mä mensajepan jupax sixa, ukax chiqawa. Mä mensajepanxa siwa. Khititix lanktasi, khititix liwisi. Mayni Diosan wawapax, tanto chachatsa warmitsa ukat ukkharuk quedasxixa, ukax mä llaytha, mä cobardewa. Pero khititix liwisi, khititix llust'tawayisa. Diosankasinxa, ukat, ukham liwisïsins, ukham llust't'äsins, may kutimpi sarthap, ukat jupax todavía Diosan ch'amapampi sigue adelante. Ukaw mä valiente soldado. Gloria a Dios. Jan juma jilata tukumti mä llaytha soldador. Kullaka. Saythapma, saythapma. Kutt'anxam saskiw todavía Diosax. Janir jayp'ükipan. Dios bendispan. Ukhamax kunja sumas uka yupaychäwi q'uchux. Diosax alawatäpan. Bien, jichhasti Diosan arunakaparuw puriñäni, ukarakiw wal importante, porque Diosan arupax alman manq'apaw. Ukatpï alaxpach Dios Awkix sawayänxa. Según Mateos capítulo 4, creo que versículos 4 ukhanxa. Janiw jaqix solamente jakkaniti. Janchi manq'ampiki, janchi t'ant'ampiki. Jan ukax jaqix jakarakiniwa. Taqi Diosan lakapat arunakax mistkixa ukampi. Kunja kusisiñas. Janiw suficientïkiti janchi t'ant'ax. Jumax jakañaniñamataki. Janiw suficientïkiti janchi manq'ax. Jumax jakañamataki. Sitix jan Diosan arup ist'kät. Sitix jan Diosan arup manq'askätax almamanx jiwanchkirïtaw. Almamanx q'ala t'ukhätaw. Ukatwa wal importante, Diosan arupa, Diosan arupa. Diosax siwa Evangelio de Juan ukan nayätu alaxpachat sarax nir t'ant'ax, khititix aka t'ant'at manq't'asin, janipuniw jiwkanit, wiñay jakañaniniw, gloria a Dios. Jisa. Señor Jesucristo jakañ t'ant'ax. Jesucristosti aruwa. Palabra. Ve. Ukhamax wal importantiwa Diosan arupa ist'añax. Diosan arupa manq't'asiñax. Ukhamax uka wiñay jakañ t'ant'a. Uka viñay jakañ arunaka apasinktanxa. Sapa sábado willkta qhantatinaka aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamaxa Diosan arunakapar jichhaxa kutt'añäni. A ver, pasirix parlt'asisktanwa phaxsita, intita, ukhamarak warawaranakata. Bueno, mä juk'ampis yapxatt'asiñäni aka alwatanxa. Ukatakisti muntan liyt'asiña Génesis, Mirq'i Testamento, Génesis capítulo 37. Ukatsti jumanakar invit'anipxsmaw, jumanakax q'alpach capítulo 37 de Génesis liyt'apxät, versículo 1 ukata hasta el último versículo. Ukanx parlasiskiwa José, José, mä waynito. Ve, Jacob, jan ukaxa Israel, jupan yuqapa, jupan wawapa, José. Bueno, kamsis Santa Bibliax, a ver, liyt'awañäni, versículos 9 ukhat. Akham sasaw si, Diosan arunakapax. Y soñó aún otro sueño, y contóle a sus hermanos, diciendo: He aquí que he soñado otro sueño, y aquí que el sol, y la luna, y 11 estrellas se inclinaban a mí. Y contólo a su padre y a sus hermanos. Y su padre le respondió y díjole: ¿Qué sueño es este que soñaste? Hemos de venir yo y tu madre y tus hermanos a inclinarnos a ti a tierra. Y sus hermanos le tenían envidia, mas su padre paraba la consideración en ellas. Dios bendispan arunakaparu. Kunja musq'as, kunja qullanas, kunja sumas Diosan arunakapax, kunja jakañasa. Diosan arunakapax janiwa paskiti. Diosan arunakapax janiw tukuskaspati. Porque Diosan arupax pachpa Diosaw. Wasüru, jichhüru y wiñayan wiñayapa. Munata jila, munat kullaka, ukhamax mä juk'ampi aka alwatanx parlt'asiskakiñäniwa phaxsita, intita y warawaranakata. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Aka arunakaxa imantatänwa, pero Diosawa paqallqu ángel tuqi, según voluntadaparu, según Diosan tiempoparjama, aka imantat arunakx aka tiempona qhanaru apsuni. Diosaxa voluntadap tuqi iglesiaparu, noviaparu sisnachi, esposaparu saraksnachi, jan ukax wawanakaparu saraksnachi. Diosax total qhana, jan kuns imt'asis awisxistu, qhanañchanxistu, ukapi Diosan munasiñapax. Janiw kunas Diosax imantkaspat. Diosax taqi kunwa iglesiaparux, noviaparux qhanañchanxi. Aka arunakax imantatänwa. Pero qillqatanx qillqt'atawa según Apocalipsis capítulo 10, versículo 7 ukhanxa. Diosax siw kunapachatix paqallqu angelax Mensajep parlañ qalltkani mä trompetatjam. O ukapachaw taqi imantatanakax qhanaru mistawayxani, qhanañchatäxani. Kunjamatix Diosax sänxa profetanakaparu, mä ukhama. Gloria a Dios. Uka urunakanwa jakastan. Uka tiemponakanwa jakastan. Porque según Diosan aruparjamaxa, taqikunawa tiemponi, tiemponi, horasani, horasani. Jumax liyt'atawa libro de Eclesiastés, capítulo 3, versículos 1 ukat nayraqatarux. Diosax sawayiwa, taqikunawa tiemponi, taqikunawa horasani. Gloria a Dios. Ukhamaxa Diosaxa aka imantatanakapxa aka tukuy tiempkamaw permitinx imantatañapa. Ukat libro de Daniel, capítulo 12, ukansa Diosax Daniel tiempotpachas Diosax sänx: Daniel, jan ukanak qhanañchkamta, jan ukanak parlktamta, más bien sellantam ukx. Mä sellumpjam sellantam. Walja maranakaw pasani hasta que tukuy tiempokam. Recién ukanakax qhanañchatäni. Gloria a Dios. Ukham sänwa Diosax Daniel profetarus tiempopanxa. Ukat Danielax uka librxa selluntawayäna. Ukatwa libro de Apocalipsis, capítulo 5, capítulo 6, ukanakanx parlchistu de que aka librox, aka Bibliax paqallqu sellumpi selluntatätapa. Manqhäxata, patäxata. Apóstol Juanax isla Patmos uka lugaranx katuqawayänwa Dios tuqit uka qhanañchäwi, uka revelación. Apóstol Juanaxa sawayiwa Apocalipsis 5 ukan janipuniw khitis utjkänti. Uka sello, uka paqallqu sellonaka llawiriri, jist'ariri. Janiw utjkänti khitis nayax walpin jachayäta, ¿sí o no? Yo lloraba mucho. Kunat sachpachänx, kunalaykut janiw utjkänti ni mä sacerdote, ni mä pastor, ni mä obispo, ni mä cardenal, ni mä papa, ni khiti, janiw khitis puedkänti uka paqallqu sellonaka ch'iyaraña, ukat liyt'aña, kunas uka manqhanki. Janiw utjkänti siw, ni khiti, ni khiti teólogo. ¿Ve? Janiw utjkänti. Ni khiti estudiante de la Biblia, janiw utjkänti khiti. No había digno, siw qillqatax. Solamente maynikïnwa digno. Maynikiw puedïna. Ukasti cordero inmolado. Khitinsa, uka Diosan urqu ovejapax paspa Señor Jesucristo. Dios janchir tukt'at. Jupakiw qullana, jupakiw aski, jupakiw puede uka paqallqu sellonak wikaraña, q'al ch'iyaraña, ukatsti uñjataña, uka misterionak qhanañchaña, kunatix uka paqallqu sellonakamp selluntatäkän uka. Pero ukatakisti Diosaxa siemprepuniw usi mä chacha. Diosanxa utjiwa Paqallqu angelanakapa, paqallqu chachanaka. Tiempopana, tiempopana uka imantatanaka qhanañchañataki. Gloria a Dios. Diosanxa utjiwa paqallqu iglesia. Siete edades de la iglesia. Según Apocalipsis capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, ukanakan qillqata. Efeso ukhata hasta Laodicea ukhakama. Gloria a Dios. Ichax aka intita, phaxsita, warawaranakata parlaskasinxa, muntanwa saña, taqi akanakaxa imantatanwa. Pero Diosaw aka tiempon taqi ukanakx qhanañchani, iglesiapataki, wilapampi alatäkis uka iglesiapataki, uka noviapataki, esposapataki. Mä arum saraksna wawanakapataki aka tiempo, aka tukuy tiempon, porque Diosan iglesiapaxa uka paqallqu iglesiapachatwa formt'asi. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, uka tiempo creyentenakampitpa formt'asi Diosana cuerpopax. Castellanox sata, el cuerpo místico de Jesucristo. Gloria a Dios. Ukampis aka tukuy tiempo, aka última edad, Laodicea, tukuyanu, Diosax revele, qhanañchi aka tiempo creyentenakataki, aka tiempo simiente ajllita desde antes de la fundación del mundo. Gloria a Dios. Uka urunakanw jakastani. Creyentenakatakix, ajllitanakatakix wali kusiskay tiempo. Pero khitinakatix jan Diosank ukanakatakist wali jachañ llakiskay tiemporaki. Ukhamaw kamacharakiñäni, ukhamaw Dios tuqit decretata. Ukhamaw Diosan voluntadapax. Bien, ukhamaxa Génesis 37. Uka versiculonakanx liyt'awaytanwa. Utjänwa mä yuqall wawa, sutipax sata José. Kunja kusisiñas. José ukasti 11 jilanakanïnwa. José ukaxa casi niya sullka sullkänwa. Josean sullkapax juk'ampi sullkä ukax Efraín. Ve? Jupanakax 12nïpxänwa. Awkisti Jacob sataraki. Jacob. Ukax cambiatäxchixay. Israel ukaruxay cambiatäxchix. Jacob ukarux Diosaw sutip cambiaxi, Israel ukaru. Diosax alawatäpa. Jichhaxa taqpachaniwa aka Israel, jan ukax Jacob ukan wawanakapax, yuqall wawanakapax taqiniw Diosankapxi. Taqiniw creyentipxi, taqiniw Jehová Diosar iyawsapxi. Taqiniw q'uchupxi, taqiniw iglesiankapxi, tantachäwinkapxi. Pero jupanak taypitxa mayniw ajllita, wali espiritual. Jupanak taypitxa mayniw chimpt'ata Dios tuqita. Katuqawayu mä talento. Ukasti samkanak samkañataki y samkanaka qhanañchañataki, interpretañataki. Janiw uka talentox Diosax taqinirut churki. Diosan voluntadaparjamax Diosax maynipuniw thaqasi. Mä chachpinwa, mä jaqpinwa Diosax thaqasi. Khiti tuqitix Diosax parlkaspa, qhanañchkaspa, khitirutix Diosax apnaqkaspa, uskaspa. Tiempopan, horasapan. Janiw taqinirukiti. Jan ukax Diosax thaqasiw khitirutix munkix ukaru. Ukathaw Romanos qillqanx, Romanos libron qillqt'atax. Janiw taqinïkiti. ¿Ve? No es del quien quiere, ni es del quien corre, sino a quien Dios elige, a quien Dios quiere darle, revelarle. Aquel a quien Dios tiene misericordia, de aquel que tiene Dios misericordia. ¿Ve? Janiw khititixa munki ukathäkiti, janiw khititixa jalki ukathäkisa, jan ukax khititix Diosax khuyapt'ayaski. ¿Ve? Ukax Diosan khuyapayasiñapaw, munasiñapaw. Khitirutix Diosax thaqaski. Janiw ukax mä elección tuqïkit, janiw ukax mä voto tuqïkit, jan ukax ukaxa Diosan munañap tuqiw. Entonces José ukax ajllitanwa, uka 11 creyentenak taypit, 11 jilanak taypit, ajllitanwa Dios tuqit. Uka tiempon, uka horan, Joseax mä profetjamänwa. Joseax mä mensajerjamänwa, mä mensajeni. Diosaw churän juparuk samkanak samkañapataki, y uka samkanaka qhanañchañapataki. José ukax walja samkanakwa samkasina. Uka samkanakasti Dios tuqitwa jutana. Janiw 12 pachat uka samkanakx samkapkän, jan ukax uka 12nit mayniw samkäna. Uka maynix Dios tuqit ajllitänwa. Y los demás jilanakapax respetañapänwa. Los demás jilanakapax cuidañapänwa. Uka ministerio, uka talento. Pero lamentablemente janiw ukhamäkänti. Más bien, jupanakaxa envidiasipxänwa. Jupanakax más bien uñisipxänwa. Ukapuniw pasi, sapa tiempona, sapa edadana, sapa generacionana. Khititix walja creyentenak taypit ajllitäki. Mä ministro, mä pastor, mä evangelista, mä profeta. En vez que jilanakax ukar respetkamayax, en vez que ukaru yäxkamayax, más bien uñisipxiw, jisk'achapxiw, arkanakapxiw, chhaqtayañ munapxi. Kunja llakisiñas. Ukaw pasän, y ukhamakipuniskiw aka tukuy tiempokamas. Ukhamañapaw. Jisa. Ukapuniw pasan Diosampis. Diosax todavía Diosa kasin janchir tukuway, Jesús uka sutin uraqxan. Khitis katuqi. Uka tiempo creyentenakax, aunque pastoras, teólogos, sacerdotes, o mayninakas sapxiw, khitïtas jumax carpinteron yuqap, akax supay angeliripaw, Beelzebú. Janiw uñt'ktant kawkhans estudi, janiw waschik estudikit, janiw titulonïkis todavía. Kunja llakisiñas, ukapuniw pasi. Diosan khitataparux. Diosan ajllita sirviriparux. Ukapuniw pasi. Ukaw pasan Joseampis. Joseax tiempopan horasapana, Diosax jupar usana, ukat José ukax katuqana uka talento. Samkanak samkañapataki. Walja samkanakwa samkanx, pero aka alwatan José ukax kun samkatayn. Akan liyt'awaytan versículos 9. Génesis 37 ukan José ukaxa samkasitaynaw. Samkapanxa. Intimpi. Phaxsimpi. 11 warawaranakampi. Juparuw killt'asipxatayna. Juparuw killt'asipxatayna. Tanto intis, tanto phaxsis, tanto warawaranakas. Uk liyt'awaytanxa. Diosan libropanxa. Ve. Y soñó aún otro sueño, siw akanxa. Walja samkanak samkpachan, pero akir samka. Y contóle a sus hermanos, diciendo: "Y aquí he soñado otro sueño. Y aquí que el sol, y la luna, y 11 estrellas se inclinaban a mí". Gloria a Dios. Joseax kuntix samkan ukanak janiw imantkanti. Jan ukax jupax qhanañchanwa. Porque ukax Diosat tratasin, alaxpach Dios tuqit jutana. Diosax muchas veces parlxayapuniw markaparux samka tuqi. ¿Ve? Jisa. Kunanakatix paskan, kunanakatix luraskan. Diosan manerapax ukaw. Visionanak tuqi, samkanak tuqi. Pero uka samka samkirix, uka visión katuqirixa, mä chachaw, mä personaw Dios tuqit ajllit. Janiw uka personax kawkha seminariots mistsunkit. Janiw kawkha institutots mistsunkit. Jan ukax Diosaw jupar thaqasi. Taykapan purakapatpach thaqasi. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Janiw jaqin fabricatäkit. Janiw jaqin yatichchutäkit. Jan ukax Dios tuqit yatichataw, Dios tuqit ajllitaw. Y José jupax ukham ajllitanwa. Ukat tiempoparu, horasaparu, Diosax manifestasin jupa tuqi. Propio jilanakap taypin, propio familia taypin. Jan ukax uka iglesia taypina sañäni, la iglesia de Israel. Uka taypin. ¿Ve? O siwa samkayätwa si jupax, ¿no? Jupax parliw, jupax qhanañchiw, janiw imantkit, jan ukax jupax parliw uka iglesiaru. A la iglesia de Israel, mask awkïpas, taykäpas, jilanakapäpas, jilïripas, mask wals yatippan, teologonakapas, no importa. Jupax kuntix katuqkän Diosat uk jupax qhanañchi. Jupax siwa, iglesia ist'apxam. Israel ist'apxam. Awki tayka ist'apxam. Diosax mä samka tuqiw parlxayitu. Nayax samkawaytu. Intiw, phaxsiw, warawaranakaw nayaru jillt'asitu. Samkaxanxa. Kunja nusparkayas. Kun significan ukax? Uka tiempon intix representaskan awkiparu, propio awkiparu, Jacob o jan ukax Israel. Phaxsist representanwa taykaparuraki, José jupan taykapa. Phaxsix warminwa, intisti chachanwa, warawaranakasti jilanakapanwa, jilanakapa. Ukatwa siguiente versículonx, versículo 10 ukanxa, José jupan awkipax siwa: O, kuna samkarak akasti. Jis, kunarak, kuna samkarak jumast samkawayta. Ukat akan versículo 10-an awkipax sixa: Y su padre le respondió y díjoles: ¿Qué sueño es este que soñaste? Hemos de venir yo y tu madre y tus hermanos a inclinarnos a ti en tierra? Bueno, Diosax churarakïnwa uka sabiduría Israel, Jacob jupar, jupax awkikankañapan, uka samka wawapat ist'asinxa, José jupat ist'asinxa siwa, kuna samkarak akasti wawa. ¿Acaso akat qhiparusti nayampi, taykamampi, jilanakamampi jumarut killt'asipxäma? Oh, gloria a Dios. Kun janusparkayas. Anticipadamente, kunatix paskani, Diosax uñist'ayxäna. Uk ist'asinsti akanx siwa qillqatax. Versículos 11, esos hermanos le tenían envidia. Ukham José uka jilanakap taypit sullka jilax José ukax ukham Dios tuqit ajllit samkanak samkañataki, kunanakatix paskan qhiparux taqi ukanak uñjañataki. Ukanak José ukax qhanañchan, parlan, predican uka tiempun. Jilanakaparux janiw gustkänti. Ukat Josearux jiwayañ amtapxän. Ukat Josearux, Joseatx envidiasipxän. Uka pachpa historiakiw repetisiski aka tiemponxa. Jisa. Khitinakarutix Diosax thaqi, ajllisi, qhanañchañapataki, tiempopar, horasapar, ukat uka personax uñstani. Uka personax Dios tuqit yast parli, Diosan arunakap reveli, qhanañchi, Diosan munañaparjama. Ukax janipuniw katuqatäkiti. Ukax más bien uñisitaw. Ukatx envidiasipxiw. Todavía arkanakapx, todavía jiwayañ munapx. Kunja llakiskayas. Ukhamaw Josearux arkanqapxän, jiwayañ munapxän. Khiti, propio jilanakapa, propio tantachäw iglesiap taypita. Ve, khitinakatix Diosar q'uchupxi, orapxi, khitinakatix iglesiar asistipxi, uka propio jilanakapa. Ve, ukakipuniskiw aka tiempkamasa. Entonces, intit phaxsit warawaranakat parlkasinx, niyaw pasirix parlt'anipxsam, pero aka alwatan yapt'asisktanwa. Intix ukhamaxa representapuniw mä chacharu. Uka intisti maysatxa representiwa, janchi intix representiwa Jesucristoru. Janchi phaxsik ukasti representiwa Diosan iglesiaparu, Diosan wilapampi alat iglesiaru. Ukhamax mä arunxa, aka tiempo iglesia, aka tiempo Diosan wawanakapa, Jesucriston wilapampi jariqata, ajllita, Diosan wawanakapaxa phaxsimpi sasiw. Phaxsimpi sasiw. Kunalaykutixa phaxsixa janiw propio qhananïkiti. Intiw phaxsirux qhana churi. Ukatwa phaxsix qhanani arumax. Warawiranakarus lo mismo. Gloria a Dios. Entonces taqi Diosan wawanakapawa phaxsimpi sastanxa, ajayunxa. Porque aka uraqix q'ala juchampi ch'amakar tukuyataw, qinayar arumäkaspas ukhamaw. Porque taqi markanakaw juchar sunt'intata. Taqi jaqinakaw, maski presidentïphas, reyïphas, khitïphasa, militar jaqïphas, janitix Diosar uñt'kix q'al juchar sunt'intataw, ch'amakankiw, qinayankiw. Entonces phaxsikiw qhanask aka tiemponxa, khitis uka phaxsixa Diosan wawanakapa. Ukathaw Diosax saway akhama. Evangelio de Mateo, capítulo 5, versículos 14, ukat nayraqataru, castellanonxa akhamaw qillqt'ata. Evangelio de Mateo, capítulo 5, versículos 14, 15, 16, uka qillqatanakanxa. Vosotros sois la luz del mundo. Una ciudad asentada sobre un monte no se puede esconder. Ni se enciende una lámpara y es puesto debajo de un almud, mas sobre el candelero, y alumbra a todos los que están en casa. Verso 16, importante, importante, ukaw janqsiw castellanonxa. Así alumbre vuestra luz delante de los hombres, para que vean vuestras obras buenas y glorifiquen a vuestro Padre que está en los cielos. Gloria a Dios. Señor Jesucristox iglesiaparux, noviaparux, ajllita wawanakaparux, wilapampi jariqata wawanakaparux Diosax siwa, jumanakäptawa akapachankir qhanax. Marunxisnawa Diosax sañ munan jumanakäptawa phaxsir uñtata aka ch'amak mundun qhana churirix. Gloria a Dios. Iglesian janiw utjkiti propio qhanapa, phaxsin janiw utjkiti propio qhanapa. Phaxsix intitwa katuqi qhana, ukatwa phaxsix qhanti. Iglesia janiw kunanïkis, iglesia janiwa utjkiti propio qhanapa, iglesiax katuqiwa Diosata, Espíritu Santo. Qullana aru, Cristo chuymaparu, ukatwa iglesiax phaxsjama espiritualmente qhantaraki. Aka hora qhanxa. Gloria a Dios. Kunas qhanaxa? Qhanaxa aski luräwinaka, suma luräwinaka, suma arunaka, qullana arunaka, jakaña arunaka, ukaw qhanaxa, ukaw intjam k'aji. Diosax ukapï, Diosaxa, Diosan arupax chiqa. Diosan jakäwipaxa chiqapini. Diosan promesanakapaxa chiqapini. Diosaxa khuyapt'ayiripini. Diosaxa jupar cruzar ch'akkatirirus perdoniri. Usutanaks qullt'iri. Jiwatarus jakatatayi. Ukha suma luräwinakasti. Ukapï Diosan qhanapax, ukapï Diosax, ukatpï Diosax intir uñtatax. Luräwinakapax k'ajti. Taqin uñjkay qhana. Ukat Diosax muniwa ukapaspa luräwi iglesiapanx, iglesiapax lurañapa. Ukapaspa. Diosan iglesiapaxa aski jaqinakañapa, aski warminaka, aski waynanaka, aski tawaqunaka. Munasiñan phuqt'ata, suma luräwinakan. Kunja ukax nusparkañasa. Ukañapapï phaxsix Diosat katuqas ajayupampi. Diosan iglesiapax, Jesucriston noviapax, Diosan wawanakapax. Jupanakäñapawa phaxsir uñtat aka ch'amak mundun qhanañataki. Pero kunaspas jichhürux ukhamat qhantaskta, jila kullaka? Jumax Diosankt sistaxay, jumax nayax asistwa, nayax creyentit, 40 mar, 30 mar, 50 mar, nayax yatwa Biblia tapa tapa. Pero luräwinsti, luräwinsti pachpa k'ariki. Luräwinsti pachpa jaqimpi tuqisiskiri, pachpa policianakankaskiri. Ve, yasta pachpa vecinonakapampis jan arumtasiri. Aun todavía iglesia taypinsa pachpa colerataki, pachpa thithitaki. Janiw utjkit ni kuna cambio. Ukapï aka tiempo iglesiax Laodicea. Juykhu, q'alala, miserable, pobre. Uka diagnóstico Diosax churi aka tiempo iglesiarux. Maski kunakas denominacionapas. No importa kunakas denominacionapas, jach'apas, jisk'apas, Diosax churiw mä diagnóstico aka tiemponxa. Diosax siwa Apocalipsis capítulos 3, versículos 14, ukanxa, aka tukuy tiempo iglesianakarux. Juykhutawa, q'alalutawa, miserable y pobre. Janiw jupanakaxa, por lo menos phaxsjamas qhantaspa, janiw utjkiti. Total ch'amakt'ataw. Como Josean jilanakapjam. Josean jilanakapax envidiasin, en vez que jupanakax respetkamay, jupanakax más bien jiwayañ amtapxänxa. Uka luräwinakapampi jupanakax total ch'amaka qinayankapxänxa. Ukhamarakiw aka tiempo creyentenakax. Diosax aka tiemponx khithaniw Josear uñtat mä profeta, mä jilata, mä persona. Ve, nuestro hermano William Marion Branham, Diosax juparu usi. Aka imantat arunak qhanañchañatak, ukaw aka tiemponx qhanañchasiski aka mundo enterona. Ukatwa aka mensajex predicata diferente laxranakatha. Pero janiw munapkit ni katuqañ ni ist'añ, más bien arkanaqapxiw, más bien siw kawkhats mistsun akax. Kawkha escuelats aka arunakx khitis yatich. Janiw ukhamäkit, contrarestapxiw. Pero ukampix janiw jiwt'kanit. Diosan phaxsipax, iglesiapax qhanaskakipuniniw. Gloria a Dios. Diosax ukhamax bendispan, ukhamax entiendewaytanu. Intixa chachaw, uka chachasti aka tiemponx Jesucristowa. Phaxsisti warmiw, uka warmisti Diosan iglesiapaw, Diosan wilapampi alata. Warawaranakasti ukax Diosan mensajeronakapaw. Pablo, Ireneo, Martín, Colombo, Lutero, Juan Wesley y William Branham. Siete estrellas, siete ángeles, siete mensajeros. Kha Josean tiempopansti, ukax Josean jilanakapan, uka warawaranakax. Jisa, Diosax bendispan. Ukhakamawa, mawk'ampi parlt'anipxsma, intitha, phaxsitha, warawaranakata. Diosana iglesiapax sapa tiemponaw phaxsjam qhanti. Éfeso tiemponsa, Esmirna tiemponsa, Pérgamo tiemponsa, Filadelfia, hasta que aka último, Laodicea, qhantaskakiw. Janiw iglesiax propio qhananïkit, janiw iglesian utjkit propio arux, jan ukax Diosatwa juti arux. Ukaw iglesiax qhananchi, ukaw iglesian qhantatapax, sapa tiempon, aka tiemponsa ukhamaraki. La novia de Jesucristo, aka uraqpachan, aka mensajempi. Phaxsir uñtat qhantaski, Diosat katuqasin uka qhana. Janiw solamente Aaronpik, jan uka Jacobimpi. Dios bendispan ukhamax, jila kullaka, ukhakama parlt'anipxsma jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampikiya, jutiri programanakkama, Dios mediante. Amtasitay suma Jesús, almaxarus ch'amanchitay. Kunayman yant'anakatsa mast'ayakitaya. Amtasitay suma Jesús, almaxarus ch'amanchitay. Chuymaxar mayt'asinasma, sapürusay jutxaraki. Kunayman yant'anakatsay mast'ayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiya irpakitay. Kunayman yant'anakatsay mast'ayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiya irpakitay. Chuymachitay suma Jesús, llakinakatsa apaqt'asitaya. Kunayman lup'iñanakatsa aski lup'iñaruya tukuyama. Chuymachitay suma Jesús, llakinakats apaqtitay. Kunayman lup'iñanaksan aski lup'iña tukuyamay. Kunayman yant'anakatsay mast'ayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiñan irpakitay. Kunayman yant'anakatsay mast'ayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiñan irpakitay. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juchlurapxamti.